Bonswar e byenveni pour nou bilten spor pour sa Merkredi le 19 Out 2026. Bilten i demar avek beach volleyball, sanpyona kontinantal KVB 2026 ki pe deroule Alexandria, Lezip. Swivan zot premye viktwar dan Stars Group, le de Seselwaz pou an aksyon ankor demen. Dania ek Angélique pou anfas le de zwer sorti Marok, Dina ek Yaki. Sa match pou konmanse 9 er ler Lezip, vedir 10 er ler Sesel. Sans pour zot sorti antet zot group e bouz lot faz avek lespwar zwe kont sa ki, si oule, pli feb dan lot group. E ankor, nou kot SBC, nou swet zot tou de bon dan zot dezyenm match poul. Le de zwer i anba gidans zot lantrener David Boniface. E nou annan rezilta foutbol ki'n zwe ozordi. Saint Louis Challengers ti pe fer fas kont Okap dan kad Championship. Okap i fer viktwar 8 lo 0 lo Saint Louis Challengers. Apre dan match League One, Bel Ombre ti pe zwe kont Tigers. Ler nou'n ganny skor ti 3 lo 3 e ti reste 4 minit pour foutbol terminen. Nou vwar aksyon Championship ki ti zwe yer kot Northern Dynamo ti zet en lavans 2 lo 0 pour match draw avek Moutya. Ti loportinite pour sa lekip Nor Mahé rak li en premye 3 pwen, me Moutya osi ti'n anvi al dan lakour avek pwen. I donk pouse pour ferm lekar e apre evantyelman egalize e kit Stad Linite avek omwen 1 pwen. Gervais Dubignon ti pe swiv sa match Roche Caiman. Pour demar Championship, lekip Northern Dynamo ti desann avek bi pour pran 3 pwen fasil kont zot oponan, lekip Moutya. Zisteman, sa lekip sorti dan Nor Mahé pa ti tarde pour pran en lavans dan sa match. Sa ti dan 13yenm minit, ler Chris Naiken i skor pour Northern Dynamo e fer skor vin 1-0. Moutya ti annan loportinite pour egalize. En legzanp, dan 23yenm minit, shot Evans Mousbe i pas par lao bar. Lekip Moutya ti ganny pini dan 26yenm minit, ler Dynamo i double zot lavans lo shot Russell Ofonimanana ki bat goalkeeper Aaron Mousbe pour en dezyenm fwa e fer skor vin 2-0. Moutya pa ti sa lekip ki ti pou zis asize e les Northern Dynamo fer sa ki zot ti anvi. Zot osi zot ti annan zot moman dan sa rankont. Ver lafen premye lanmwatye, refri Emile Fred ti donn Moutya en penalti lo en fot ki pa ti neseser pour lekip Dynamo fer. Kim Popono pa ti fer okenn fot ler i redwir skor pour son lekip e skor lo sa penalti pour fer skor vin 2 lo 1. Sa ti skor apre sa premye lanmwatye. Dezyenm lanmwatye, lekip Moutya ti konmans avek en lentansite vreman o, kot selman 4 minit ti ase pour zot egalize, ler Jean Olione i skor pour lekip Moutya e fer skor vin 2 partou. Malgre annan kontrol total lo zot oponan dan sa dezyenm lanmwatye, lekip Moutya pa ti reisi fer sa diferans pour pas devan e ranport tou le 3 pwen ki fer apre 90 minit, le de lekip ti partaz sakenn 1 pwen lo skor 2 partou. Performans lekip, si ou get Dynamo ozordi, i konpletman en nouvo lekip, bokou sanzman, bann zenn sirtou. E ozordi nou pe zwe nou match ek en sel etranze. Nou bann etranze, nou tout game zot pou la, nou kapab fer ladiferans. Petet konmans sezon avek en draw, kwa ki vreman pa'n marse dan lekip ozordi? Well, sa, ou konnen, sezon ankor zenn, bann zwer i nouvo, pankor konmans konpran byen kanmarad, me selman bann lot game ki pe vini, nou krwar nou fer pli byen. E an zeneral, ki target Dynamo sa sezon? Sanpyona mont premye divizyon, Premier League. Pour premye match dan nouvo divizyon avek renouve, Moutya in la avek bann nouvo zwer. Kapab dir formidab, espesyalman nou dezyenm half kot nou dominan depi refri in soufle ziska finisyon. Nou'n fer bann sanzman taktik, kot nou'n war febles nou oponan, kot nou'n ale, nou'n kapitaliz lo la. E malerezman, petet nou pa'n ganny plis gol, me selman pour sorti avek 1 pwen, i satisfezan pour en premye sorti. E demen pou annan ankor aksyon foutbol dan Absa Premier League, match pou zwe Stad Linite, 6 er edmi, Foresters pou fer fas kont Rovers. Sa i pou bann klib Mahé. Apre, i annan en match League One ki pou zwe lo Stad Popiler, sa pou ant Mont Fleuri ek Beau Vallon. Match pou konmanse 6 er edmi. E nou annan rezilta basketball ki'n zwe ozordi lo Gymnase Victoria. Baya i fer viktwar 88 lo 50 lo Cascade Boulens. Bann refri ek zwer netball Sesel i benefisye avek lekspertiz enternasyonal avek en formasyon en zour ki ti fer yer lo court La Promenade. Sa kour ti ganny dirize par Sharma Labiche ki sorti Grann Bretagne, ki en lantrener nivo 2 e osi en ansyen zwer. Miss Labiche ti partaz son leksperyans ek konesans avek bann partisipan. Zot ti konsantre lo bann lalwa dan sa sport ki pou osi benefik pour devlopman bann zwer lokal. Health and safety, checking the court and checking that the players are eligible to play. If someone says, "I'm not removing my jewellery, I'm not cutting my nails," then they can't play the game. Fasilitater sa kour se Sharma Labiche, ki en dimoun avek bokou leksperyans dan netball, in zwe Regional East Netball pour 10 an, i osi annan license nimero 2 konman en lantrener e i propriyeter Bedford Community Netball Club, Langleter, kot i pe reste. Sa kour ti donn en loportinite bann refri e bann zwer ki ti a kontan vin refri, ouswa bann ki anvi vin aprann en pe lo bann diferan lalwa, rafresi zot konesans lo bann lareg, amelyor desizyon e ganny en apersi valab avek en dimoun ki annan leksperyans dan devlopman netball o nivo. I think the course has gone very well today. We've got umpires and we've got players, and they've been very receptive. They've wanted to have this refresher session for a very long time. So I think it's gone extremely well. The rules have changed from 2024, and there's a refresher course that a lot of us in the UK have gone on. And I think that in Seychelles, they were not aware of those rules. So we went through a few of those rules and some of the simple explanations of the rules, because a lot of them can be interpreted in many different ways. So I was informing them of the new rules, what's been included, what's been removed, and gave them an opportunity to ask me questions based on their own playing and umpiring experience. Pour chairman Lasosyasyon Netball, Christian Sultan, i dir ki menm si i annan en mankman partisipasyon, kour in byen deroule e i osi dir ki mannyer tou ti konmanse pour li ganny kontak avek Sharma pour vin fer sa kour. Nou ti annan en game en zour Merkredi lo court, vi ki sa fiy Sharma ti'n vin vakans, in war nou pe zwe, e vi ki li i en coach, i en umpire tou, in anvi vin gete ki Sesel pe ofer lo sa court. Prezan letan i ti arive, i ti zwenn mwan, mon ti eksplik li nou bann schedule game, apre i ti demann mwan permisyon si i kapab vin donn nou en training, mon ti vreman aksepte akoz nou'n gannyen training pandan 3 an ek Seselwa, be etranze nou pa'n zanmen gannyen. Definitivman, nou ti annan bann umpire ki i pa ti international rules, nou ti fer li ki mannyer nou kapab. Be la ki nou'n ganny sa lide ki mannyer bann la i vreman apresye pour dir nou'n ganny en pe bann rules internasyonal. Prezan nou bezwen pratik li pour nou kapab move devan. Nou annan ase refri ki partisipe pour sa lannen. La ki zot in ganny sa training, once ki sa bann game pou konmanse, nou pou entrodwir sa bann nouvo lalwa. Sa bann zwer, zot bezwen konpran pour dir sa bann vye lalwa, nou bezwen arete, nou bezwen move internasyonal. Konm prezan, akoz ki nou bann umpire pou refri lo sa nivo ki zot in gannyen pour konmela. Laplipar bann dimoun ki lo komite i en refri. Mon pe sey pran sa prensip ki sa bann dimoun lo komite adapte zot avek en lekol. En lekol, prezan, ou a fer sa lekol avek ou tim, dakor, pour ou kanmarad. Apre mon pe get keksoz, netball i dan Commonwealth. Mon pe get basketball, napa basketball dan Commonwealth. Letan ou dir dimoun koumsa, vini en zwer basket, ou dir li koumsa, be vin join en zenn marmay. I dir ou mal basket. Basket, where you going to? Vin dan netball. Konmsi ou kapab fer sa de sport, they try to come to netball. Sa kour ti tre enportan pour bann partisipan akoz zot ti kapab aprann avek en dimoun ki annan leksperyans netball enternasyonal. Sa kour i osi fer resorti lenportans annan diferan refri byen formen pour kontinyelman ede avek devlopman konpetisyon netball dan Sesel. I annan en kantite nouvo lalwa dan netball ki'n reantre e ki letan parey dan game ki refri soufle e zwer i pa kontan, me sa bann lalwa i la, e sanmenm sa ki sa fasilitater la i pe entrodwir avek nou ozordi. I pe familyariz nou avek sa bann nouvo lalwa ki'n arive dan netball. Mon oule remersi nou chairperson, Christian Sultan, ki'n fasilit sa training pour nou ozordi. Me selman osi zis malere ki pa tou tim ki'n turn up. Sharma i dir i pou get lo posibilite pour retournen lannen prosen pour fer en lot kour e byensir, i pe ekspekte vwar amelyorasyon lo kote refereeing. Avek konesans enternasyonal ki pe ganny partaze avek kominote netball lokal, sa kour lo court La Promenade i reprezant en lot pa ver amelyor sa sport dan Sesel. E bilten i termin la, ti en plezir pour avek ou. Orevwar.